Kardom, neli Sami Rani Timungpi, lapen kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu abangphi aphan sitame. Pining 2024 asengkan apharman ingdeng 50, mate Sertalin asengkan Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Youth Festival lake India angbong pen, North East India angbong pen kebannai lapen kethenei Arong Aje lo pusi hokponlo. Lasi bangso Arong Aje 1974 aningkan, mate 1974 aningkan pen Diphu Rongnihang Karbi Club along pen nangtalon pangchengsi, pining asengkan an plutplepin nangtalon bom vangbomsi, pining asengkan an abangke ingdeng 50 mate Sertalin asengkan talon ponlo. Lapen neli non kedo lake Taralangso Jutang Aklam alongsi do. Lapen labangso pining Sertalin asengkan mate ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon lake pining Arkoi achiklo niphai 12 pen pangchengsi pini an abangke niphai 16 an abangke ni pho kechoklo, lasi pini abangke Waisong Nokbe arni pusi paman ponlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen pini arni abang isi karju kethak ajaimek, aningkanvang asong thakthaksi piningkan le thos tame isi karju kethak ajaimek deng. Lasi labangso karju kethak ajaimek along nelitum along, labangso karju kethak ajaimek along kapachunji along nelitum along nangkacherapdun do. Alanglitum ke Rajen Engleng, Kheroni, West Karbi Anglong, lapen ke nelitum KAT News a-correspondent mate Hanjanglangso pen apherangke Bishnu Lekthe, lapen kedo thulang Phangcho Stationery akulat ahemphu kehai Longsing Phangcho. Lasi alanglitum pen sitame nelitum KAT News ahin pen ning aklong pen kachoro pi pajir-iklo. Lapuson ilitum imethang akhei mate ilitum ajutang jubat ilam iki kepachan along, ansose kapachethang along, ansose kapachan pon along nangkacherapdun thek apot alanglitum pen sitame kachoro pajir-iklo. Tangte nelitum karju kethak ajaimek abang le pangcheng pon phit lonang. Lasi pini ilitum, nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajaimek dengpo. Lasi labangso karju kethak ajaimek kepachunji along nelitum along nangkacherapdun do. Alangtum aphan neli rat angno pachini ingtung, alanglitum ke Mister Rajen Engleng, Kheroni, West Karbi Anglong, lapen kedo thulang Bishnu Lekthe, nelitum KAT News apherangke, Hanjanglangso pen apherangke, lapen kedo thulang Phangcho Stationery kulat ahemphu akehai Longsing Phangcho. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum KAT News abitung ahin pen ning aklong pen akero pi pajir-iklo. Lasi nelitum chetong, alangtum pen chetong-iklo, labangso asai angdeng along nangkacherapdun abangphu atum. Lasi alangtum aphan sitame nelitum ning kachingsam pen alangtum aphan ilitum man kedo Karbi apoho pen karchoji aphansi ilitum ning hang, lasi archo pon-ikpo. Tangte labangso karju kethak ajaimek abang pangcheng pon-ik lonang lapu akehai Rajen Engleng, Kheroni, West Karbi Anglong pen, lasi alangliphan sitame lamthe isi hini arju pon-ik sinang. Kechengsi nangliphan sitame Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom, kadokave anta. Kopuson lo pining ingdeng 50 mate Sertalin asengkan karcho Arong Aje kelangdun ma? Ning karongpik anlo, kadokave monit ta pining helo ketheklong ateng te ke-ongnei lo. Lasi neli ta ning dok, ning karongpiklo, kadokave ta ning karongpiklo, neli kachingki ateng pulote. Kalang kedi, tangte la ilitum, neli nangliphan sitame isi alamthe nang-arju-ikpo. Ilitum la Karbi akhei atum lun tomo kecharliduncheng atum komat-iklo? O, neli kachinidun ateng pulote, akesar sar mane iphu pi atum along pen karjudun long ateng pulote, Longbi Klengsarpo lapen Chidu Klengsarpo pusi neli chini. Ahokvek lo-ik ma? Ahok lo pusi neli ningthelo. Kalang kedi, ahok lo alangli nangkethakdun sitame. Ilitum Karbi akhei atum hako lun tomo kecharliduncheng pulo tangte, Longbi Klengsarpo lapen Chidu Klengsarpo alanglitum henlo. Lasi neli alangliphan karju alamthe alangli nangkethakdun chok-ikdetlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen sitame alangliphan nong-i sitame pajir pon-ikpo. Lahenlo nang, nelitum KAT News pen anong-e lo. Lasi labangso anong-e kelong aputhak nangli kopi pudamji? Oh, laso nong-e kelong aputhak neli ning karonglo, athema KAT News atum nanglitum rat aphan lason mane mesen asai kejapon lapen nanglitum a-channel Karbi Anglong along pusitame chethangpik lapen lahelo Karbi Anglong along kemena a-channel pusi nelitum public atum an tame thekdamlong. Lasi KAT channel atum kadokave klem bangphu bangphi atum an sitame neli pen chorolo lason keklem thek apot. Oh, chorolo nangliphan sitame nelitum lapuson, nelitum along lapuson asai along nangkacherapdun thek apot nangliphan sitame choro pajir-iklo. Anke lapuson karju kethak ajaimek vangbom vangbom pen arjubom vangbom pen ladak Thong Nokbe statue mate Thong Nokbe akumlin along an nanglelo. Lasi ilitum ladak nangkachetongdun ladak arong aje along nangkachetongdun abangphu abangphi atum aphan karju kethak ajaimek puthot pangcheng pon thulonang. Tangte lapu alangli pen arju pon sinang, lasi nelitum hedi KAT News ahin pen isi karju kethak ajaimek dengpon. Labangso ladak amat nelitum nangkarju alamthe nangli nangthakdun thekdet pulotangte hedi, ladak amatsi nong-e sitame nangpajir-ik phitpo. Tangte la ilitum Karbi akhei atum kibu keleng mate bipan bijon abangke komatsi kethan tekang-ik? Chini. Tangte ilitum Karbi lam lun tomo komatsi kecharli, komat aphansi kethan tekang-iklo? Chini kave. Nang chini-ikji ma? Chini-ik neli ke. To tangte choro-iklo apor nangchipidun thek apot. Aphrangsi nangli men nangchethan-ikji ma ni? Neli men ke Tasang Terangpi. Nangtum nat pen tong-ik ne? Nelitum Paklangso Nongvan pen. Tangte la nelitum KAT News pen hedi isi karju kethak ajaimek dengpon. Jongsi neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun thekdet pulotangte hedi, dak amatsi nong-e sitame nangpajir-ik phitpo. Tangte la ilitum Karbi akhei atum kibu keleng mate bipan bijon abang komatsi kethan tekang-iklo? Neli lake chini-ik. Tangte la ilitum Karbi lun tomo komat atumsi kacharlidun cheng? Lake neli thekdundelang, chini-ik. Tangte nangli chini-ikji ma la ilitum Karbi akhei atum kibu keleng komatsi, komat abangphusi kethan tekang-iklo? Ne chinidundelang, ne non hera oso lang he, ya chinidunde. Tangte ilitum ke so-arlo apot Serdihun komat-ik? Chinidunde. Nangli chini-ikji ma ni? Serdihun ke la pirthe kethekthek nai abang lo, sitame amen abang neli ta puthekthe. Serdihun pirthe. Asa o pakengdun thu thekji ma ni? Pakengdun thekthelo, latum aphan le arju thurong. Oh, nang thekji ma ni, Serdihun komat-iklo ne? Komat-iklo ne, neli chinidunde ho, kardunde le. Kalang ke dini, koson ante arong aje kelangdun ke? Arong aje kelangdun mane lake hako pen ta pirthe thipdam pen ta iron itang do pusi nanglangdun. Langmesen lo ke dini? Oh, langmepiklo, pusi hoklo. Non abang langtang-etlo ma? Tang-etlo. Oh, langmepik ke di? Langmepik. Non abang hem idam-ikpo? Oh, hem idam-ikpo. Ta, chorolo ni, apor nangchipidun thek apot. Ni aphrangsi nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men ke Lina Ronghangpi. Nangtum nat pen tong-ik ne? Langvoku pen. Langvoku pen di? Tangte la nelitum KAT News ahin pen hedi isi karju kethak ajaimek dengpon, lasi neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun-ik thekdet pulotangte ladak amatsi neli nong-e sitame nangpajirpon-ik phitpo. Lasi la ilitum Karbi akhei atum kibu keleng mate bipan bijon anatthu komat abangphusi kethan tekang-iklo? Neli ke chini-ik. Kalang ke di? Tangte la pirthak komat, la ili pindeng sumpot la pirthak kethak abang komatsi kethan tekang-iklo? Pirthak kethak abang ke amen ke ari rong sitame neli non ne chitengne-ikdetlo. Tengne-ikdet ke di. Tangte chorolo ni, apor nangchipidun thek apot. Arju-ik phitpo. Tangte la ilitum pindeng sumpot mate la pirthak kethak komat abangphisi kethan tekang chenglo? Chini-ik ma? Tangte la ilitum Karbi akhei atum lun tomo komat abangphusi kethan tekang-iklo? Chinilo. Chinine ke dini, chorolo ni. Lapen lapu alangliphan sitame neli arjupon ingtung, la ilitum Karbi akhei atum la kibu keleng komat abangphusi kethan tekang-ik chenglo? Chetengne-ikdetlo di. Tangte la itum Karbi lun tomo, komat, ilitum la Karbi akhei atum la lun tomo, komat abangphu atum si kacharlidun chenglo? Te ning avelo non ke, met ba ning avelo ma. Kalang ke di. Si nangmen chethanji ma? Neli men ke Veronica Hansepi. Tangte la ilitum labangso arong aje ladak Taralangso along koloso aningkan si nangkebicheng iklo? Pining ke 50 years choklo pulote 1974. 1974 abang ke la arong aje kebichenglo la. Kechengsi ke ladak Taralangso along kali mati di. Lasi ladak Taralangso along abang koloso aningkan tong ladak Taralangso along abang nangkebicheng le? La-an mane chinine. Kalang ke di. Tangte neli nang-arju ikpo, Serdihun komat iklo? Serdihun pirthe kethak. Animsopi. Animsopi. Lapen dothulang ma? Chininelo. Kalang ke di. Asap o ledamde chetlo, Serdihun abang ke la pirthe kethak anat kecharlidun cheng abangpi iklo. Lapen ke nangli nangthanlo ladak labangso arong aje kebicheng labang ke 1974. Tame neli nangkarju abang ke ladak Taralangso alongsi, Taralangso along koloso aningkan si nangkebichenglo, laso alamthe abang si neli nangkarju. Tame nangli 1974 pu nangkethakdun apot nangliphan nong-e tame nangpajir ikdetpo. Ke 1977 aningkan si ladak kebi iklo. Labang ke la nangliphan iklo. Pini pu ikji ma? Chorolo, KAT News ahin atum aphan. Lapuson avarsai kimi kelong apot. Thank you. Choro iklo. Aphrangsi arong aje kardom nangpajir iklo ni nangphan sitame. Oh, kardom. Kardom. Tangte la nanglitum kulat kachebidun abang ke kopipi tong labangso akulat arlo kedo iklo ni? Oh, lek, jangsai lo, lan, anke peseleng, pining, oh, pekok, pehonki, anke hala chepan lo, mapoho lo, anke Karbi abik lo. La nanglitum kulat kebidun ke aningkanvang sitame bidun ikver ma ni? Oh, ningkan hini lo. Tangte kosonlo? Kejor kelang abang ke mesen ma? Me ta mepik anta kali sitame asap su, oh, charlidun lang amat he. Tangte la kedamtang aningkan abang ke kosonlo ni nanglitum ale abang? Ale abang ke do-o ta kali he, penang an. Koson pudunpo. Kalang ke di. Tangte neli nangliphan, neli nanglitum KAT News abitung pen hedi isi karju kethak ajaimek dengpo. Lasi labangso ajaimek along jongsi nanglitum neli nangkethak alam, nangkarju alamthe nangli nangthakdun ik thekdet pulo tangte, ladak amatsi nelitum nong-e sitame nangpajir ikdetpo. Lasi bor-et akur kopi iklo? Taho, niki. Kopi ha? Bor-et. Bor-et. Bor-et akur kopi? Chinine. Kalang ke di. Tangte la Serdihun komat ik? Serdihun ke pe ari kethak, kecheng si abang lo. Kepaklang, oh, kepaklang cheng abang lo. Asap o ledamde chet helang bon. Oi, oi ma. Thelo netum ke. Kalang ke di, tangte la ilitum Karbi lun tomo komat abangphu si kethan tekang ik? Ru Rangsina Sarpo bo, baideo. Komat, la Ru Rangsina Sarpo komat aphan si lun tomo kethan ik cheng? Lake hala son lo, kalang de. Kalang ni cheteng ni detlo lasi lomso ini. Bor-i thulang ma ni? Ining bang medet iti. Sing Mirjeng, lapen Long Mirjeng aphan si than kangbo baideo. Nangli nangkethak abang ke la Ru Rangsina Sarpo Karbi alun kethan tekang cheng pulo tangte Long Mirjeng pen Sing Mirjeng aphan si kethan tekang chenglo. Lasi nangli nangkethakdun chok ikdetlo, lasi nangliphan sitame nelitum KAT News abitung pen nong-e nangpajir ikpo. Lasi nelitum klemrap-et ajirpi atum aphan nong-e kevanji aphan si choningri iklo. Henlo nelitum KAT News abitung ahin pen nangliphan nong-e nangpajir iklo. Pining abang ke prek ikjet nelitum KAT News abitung pen isi nong-e sitame. Lasi nangli kopine pudam ikji ma? Neli hedi ayan than thekthelo bon baideo. Tangte la arong aje kelang abang kosonlo ni? Lang mesen lo pining asap o prekjek an lo, prekpik an lo, langmepik an. Choro lo ni. Kaprek kaprek akulat ta thekpon longlo. Lasi osomar kejui adim pu seta langmesen sen lo. Lang Choro lo ni. Aphrangsi nangli men nangchiniji ma ni? Oh, neli men ke Sami Bina Ingtipi. Nanglitum konat pen tong ma-ik ni? Neli ke Silonijan pen. Kalang. Koson lo ni arong aje kelang pining Sertalin asengkan? Langme-o lo, ning arong-o lo, lapen ladak alon alir acham kipi ning dok-o an, lapen la kadokave kelang anta ining sam-o lo, Karbi atum amethang apindeng pen kevang atum saide ma hedi kelang alon dopik ining samjin. Ining samjin. Kalang ke di tangte neli nangphan arjulang la bor-et akur kopi-ik lo ne? Neli chinine. Te tangte dengmet pu kopi aphan tong kipudam-ik ne? Lata chinine neke. Chinine ke di ni. Tangte choro lo ni. Tangte ladak ilitum la non Sertalin asengkan Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon aputhak nangli kopine kethan kangtung do-ik ma ni? Neli kethan kangtung mane neli ning kehang ateng ke hedi. Lason thakthak si ilitum kadokave ta emethang akhei aphan kachinghon thek nangpo lapen emethang akhei aphan pindeng sumpot kepachanji aphan anuttin abangphutin ta kematha pet asonte ba la ansose itum pangtangji aphan aning hang asonte pulo neli ning matha ta. Lapulo ning arong-o lo mane non modern generation atum ke mane lason festival ahut ba pini asonsi pulote emethang ta chechinine det didi ma didi. Kapindeng ajat puno sitame ke charli atum hai anta kaprek damne didi ke charli sitame. Son apor ahut si hem chevang longpo lahai chethekdun long ke ning arong-o lo. Ala. Choro lo ni apor nangchipidun apot. Aphrangsi la nanglitum kulat arlo kopipi tong do-ik ni nangliphan ik tha? Oh, la nelitum akulat arlo ke bele, krung do, hoton do, hak do. La-anchot na. Lahai methang si kachesonse, kachesemar ik ma? Oh, nelitum methang si chesonse lo. Tangte la ilitum Karbi akhei atum la kibu keleng komat abangphu si kethan tekang ik lo? Itum aphan ke ako aron pute Rurang Sena. La, lalo, lapen ke la Mirjeng Susu, latum latum sena toi la, latum la. La kibu keleng, mane bisar kadokave, mane bisar kedar aron ajetang ilitum Karbi aron abangke lun pemo. Haihui ta latum latum sena kangkang. Tame la kibu keleng mate la bipan bijon anatthu abangke Rangsina, Rurang Sena kalidet jibo nangli buri si ma? Oh, olo mane neli si bhol pote chokdala. Kalang kiti ta choro lo. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha ni? Ta Kaji Ronghangpi. Kalang kiti. Tangte la nelitum KAT News abitung pen hedi ni isi karju kethak ajaimek dengpon. Labangso ajaimek along jongsi nangli nangthak ik thekdet pulotangte nelitum la nong is tame dak mat nangpajirpon ik phitpon. Lasi neli nang-arjupon nangliphan la ilitum Karbi akhei atum kibu keleng mate bipan bijon komat abangphu si kethan tekang ik? Than thekthedet. Kalang kiti ni. Tangte la ilitum Karbi Anglong District kelongcheng aningkan nangli chini ikji ma? Lata chini thekthedetlo. Nangli kosonlo arong aje kelangdun abangke ni? Pulo langmesenlo. Sertalin asengkan. Langme-olo, alon dopik an ili Karbi a-program lo, langmesen anlo. Chorolo ni apor nangchipidun apot. Nangli men nangchini ik tha ni? Neli men ke Hormai Tongpi. Nangli konat pen tong ma-ik ne? Neli te Dokmoka, Hongbrek pen. Hongbrek pen. Kosonlo ni arong aje kelang ke pining Sertalin asengkan? Pining Sertalin aningkan ke langmepik anlo, alon ta do-o anlo. Lasi nelitum ta la pini nangkelangdun. Tangte la bor-et akur kopi iklo nangli chini? Thekthe pon. Nangli chini? Bor-et akur kopi iklo ne? Chini asor kali ma. Bor-i thulang mani? Oh, bor-et alun kelun ta hedi. Bor-et akur abang kopi iklo? Chini asor ma po he, ma kali ma. Oh. Kalang ke di tangte, lapu alangli mas tame neli arjupon ikpo la ilitum, la non ilitum rong aje langbom labangso arong aje kebicheng koloson ningkan iklo ne? 1973. Kali bo ho. 1983 ke di ma. Kalidet Jiboni. Bor-i thulang mo? Pangchengpo, pangchengpo, pangchengpo. Nimso kirung kekan kachepate pangchengpon daprangpo. Ko-an ba? La ilitum non arong aje langbom labangso arong aje koloson ningkan si kebicheng? 1994. Kalidet Jibon. Kothai avelo? Ne kechini abang ke 1981. Kalidet Jiboni. To, choro lo ne apor nangchipidun apot, kadokave aphan sitame. Nangli men nangchethan ikji mani? Neli men ke Indira Beypi. Nanglitum nat pen tomak ik ne? Dak Diphu Mentila pensi kevang. Tangte kosonlo pining la Seratalin asengkan Karbi Riso Nimso Arong Aje kelangdun ke? Pulo langmepik anlo pu jalo ne abang ke. Arni abang nangdunde, pini si nangdun lang mai di me. Langme-olo pusi pu. Tangte la pining Seratalin asengkan lo, ingdeng phokep kechok asengkan lo pining abang ke. Tangte labangso arong aje komantu aningkan si kebicheng ik? Katalon cheng lo ne? Katalon cheng abang ke ne ta chinidunde le ma. Chinidunde det ke ho. Ne, oh. Tangte la ilitum Karbi akhei atum pindeng sumpot lo la pirtha kethak. Komat abangpi si kethan tekang iklo? Neli karjulong ne ta la-an chinidunde ta Rasinja pusi pu Rasin. La-an chot lang ne lahai chinidun-o-e teng. Oh. Asap o ledam det chet lo bon ne. Kalang ha. To, choro lo ne apor nangchipidun apot, langdun ikbom tha, arong aje abang. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha. Oh, neli men ke Omor Rongpi. Nanglitum nat pen tomak ik ne? Dak nelitum ke pu West Karbi Anglong pen, Jengkha pen. Jengkha. Tangte kosonlo sir, arong aje kelangdun abang ke? Arong aje mane, arong aje pulote langmesen lo pining abang ke la 50 Golden Jubilee ma, 50 years Golden Jubilee ma di. Pining alir alam tame, alir acham tame dolo. Pen chelangme musen lo pining abang ke. Tangte la nangli kenangpon abang ke? Isi abang ke lake horbong ponlo, pa isi ke hakrung, pa isi ke beleng. Isi non aton ta churibom lang si ton ta. Tangte labangso ili Karbi akhei atum la kibu keleng mate bipan bijon anatthu komat abangphu si kethan tekang iklo? Wah, halo de. Ne abang ke chinine hemen hemen ta pale chinine. Tangte la ilitum labangso arong aje komantu aningkan si katalon kechenglo? Kan, Nangli chini ik ma? 73, 74 laso alam bon. Puthipji ma? 74 bon. Kalang ke di, 1974 ke di. Chok ik detlo nangli nangkethakdun, ilitum la Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon kechenglo tangte, 1974, Diphu Rongnihang Karbi Club alongsi katalon kechenglo. Lasi nangli nangkethakdun chok ik detlo, lasi nangliphan ilitum KAT News ahin pen nong-e nangpajir ikpo. Lahenlo nelitum KAT News abitung pen nong-e lo, tangte nangli kopine pu ikji ma? Nanglitum pini lahai nelitum aphan nangkarju, nelitum ta neli kopai lo. Aphrang phrang abang aphan karjusi nelitum theklongbom. Ta pini abang ke ning arong longponlo. Ta nanglitum la kene so festival kecheng alam ke lake non neliphan nangkarju mane kadokave aphan ta kenangsot. non neli nangkethak pen kadokave atum ta chinipo. Labang ke mesenlo. Pen nanglitum KAT News Channel atum lahai kabor-i aningkanvang ta do. Ako bor-i ponbom lang, lasi ning thelo. Mesen mesen alamthe ta nanglitum arjute ako rat atum ta chini ponbompo, chini ponbom. Lasi neli nanglitum aphan choro palo. Chorolo sir, nangliphan sitame, nanglitum aphan sitame apor nangchipidun apot. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha. Neli men ke Honsari Teronpi. Nanglitum nat pen tong ik ni? Neli ke dak Diphu asor amat, Amlapati. Amlapati ke di? Nangte nanglitum kulat kebidun lapuson ik mane? Kali, nangkejui lapen nangkelangdun lapen hormu la kesoi keret along pen lumplak lapu, lapen longtok lahai ta nangkelang. Kelang pon ke di? Tangte la ilitum la non ilitum Arong Aje langbom, labangso Arong Aje, Karbi Riso Nimso Arong Aje, koloso aningkan lapen kodaksi katalon kechenglo? Aningkan abang ke ning avedet tahai, bonsitame kepangcheng abang ke Rongnihang Karbi Club pensi kepangcheng lapu-i bon, neli kechini ateng pulote. Pen halapu abang, koloso aningkan tong katalon kecheng nangli chini ik ma? Ning ave. Kalang ke di. Tangte neli nangliphan ison alamthe akon arjuthu ik detpo. La itum Karbi Anglong district kelongcheng abang ke koloso aningkan ik ma? District kelongcheng he. Chinine bon. Sitame nangli nangthanlo. Aningkan abang puthekthedetlo. Aningkan abang ke 1974 lo. Sitame la katalon kecheng adim pulo tangte, Diphu Rongnihang Karbi Club alonglo. Lasi nangli nangkethak chok ik detlo. Lasi nangliphan neli nong-e nangpajir ikpo. Nong-e kevan aphansi. Lahenlo nelitum KAT News abit ahin pen nong-e lo. Lasi nangli labangso nong-e kelong aputhak kopine ningje iklo? Neli expected e kali sitame. Ning aronglo nong-e kelong abang ke. Chorolo. Chorolo nangliphan sitame apor nangchipidun apot. Lapen ke non nelitum lapu arjubom vangbom pen non abang ke nelitum ladak traditional cum craft exhibition subcommittee alongsi dolo, lapen ke ladak labangso subcommittee along convener akehaipi mate ex MAC akehaipi Sima Ronghangpi alangliphan sitame itum nangchetonglo. Lasi alangliphan sitame ithe itheni alamthe arjupon ik sinang. Aphrangsi kardom ni nangliphan. Kardom. Kosonlo neli la pining Arong Aje la Sertalin karcho asengkan Arong Aje kelang abang? Pining asengkan ke monit atum pini an nang response the. Ansi pini an niphli nipho lo mati hodi. Nipho choklo, anke nipho kachok angbong ta netum la traditional market along abang ke an kangsam te monit birpikpik, pini abang ke adap pen ta monit bir-o. Lasi monit atum ajat ason le mane alangtum namponpe pusitame kelang abang ke ba lahai ason ason kecharlipon kopi ahormu ma la lahai hedi latum dak pensi mane charlipon do. Non ove kimi atum jasemet pet ke he. Ate ove kimi atum non chubak kopilo mata chinine, chubak mantu si ke-use mati chinine, hak khangra ko mantu si ke-use ma kopi aphan ma lahai ta latum chinine. Sitame non abang ke la jasemet pet ke la non kachubichi mi atum abang he. Ahem along lahai ke akenangsot pini an chiniponlo ladak pen. Ladak Arong Aje kelang pen. Lapen kenam atum ta do-olo. Adukan masi ongpik apot hedi, along pen ison, along pen ison, ason ke namponbomlo. Ne non het jong sitame ne lapu an kartinglo, kosonson ma dukan kachojor kacholat lahai hedi, latum pulo pusi sulibomlo. Boja si nangthandun lasi latum ta aning arong he lalo. Tangte nelitum la KAT News abitung pen hedi isi karju kethak ajai mek dengpon. Labangso karju kethak along hedi jongsi nangthakdun thekdet, ili karju alamthe nangthakdun thekdet pulo tangte, ladak amat isi nong-e pajirphit lapuson ajai mek dengpon nelitum. Si nangphan sitame nang-arjupon nelitum. La ilitum Karbi apindeng sumpot mate pirthak kethak kecharlidun cheng abangpi komat iklo? Serdihun. Chok ikdetlo, nangli nangkethakdun, lasi lapu alangli akehaipi Sima Ronghangpi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajirpon ikpo. lo. Lasi tangte labangso nong-e kelong aputhak nangli kopi pudamji? Neli labangso nong-e kelong apot nanglitum ahin pen nangkapajir neli ning arong parpiklo, nanglitum aphan chorolo. Lasi lapuson alanu kaprek kaprek atum setame lason lam nanglitum karju pen kethakdunlo, thakdun thekserlo pulote lasonsi longponpo, lasi alanglitum tame thakdun thekserji aphansi ne mane ningthe damlo. Lapen ke mo ephrang kevangbom arni lo, festival lo, laso setame lapuson asai nangtum klemponlo te kadokave arat atum ta aning rungponpo. Lasi lapu-an chalo. Chorolo ni apor nangchipidun apot. Aphrangsi nangmen nangchethan-ik tha. Neli men Sarbong Teron. Nanglitum nat pen toma ik ne? Dongkamukam ajon pen. Tangte nanglitum la non abangke kachepatedam-ikpo ma? Kachepatedam. Kopi akekan nangchepatedam-ikpo ne? Nimso Kerong. Tangte la nanglitum arong aje kelang abang koson? Pining abangke langmesenlo. Ningsamlo. Lang langmesen. Te mathe-o. Tangte la ilitum Karbi akhei atum la kibu keleng mate bipan bijon anatthu komat abang pusi kethan tekang-iklo? Labangke chinine tadi po. Nangli chini-ik ma? Chini-ik neli. Nangli ke? Nangli chini-ik ma? Again, questions nang-arju thuji ma? La ilitum Karbi akhei atum hedi la kibu keleng mate bipan bijon anatthu komat abang pusi kethan tekang-ik? Tangte neli ako isi alam thin arju-ikdetpo. La ilitum Karbi Anglong district kelongcheng aningkan lapen achiklo nangli pu-ik thekji ma? Kelongcheng aningkan ke pining do ke dorik ri anta. Nangli chini ma? Bor-i helang ma? Ning si vangvedetlo ma. Nangli ke? Di ning chevangvedetlo. Chevangvedetlo ke di. Chok tangte ta chepatedun-ik tha. Non ke ne kachepatedam-ikpo ma ko? Kalang ko ne. Nanglitum konat ajon pen vang-iklo ne? Nelitum Singhason. Singhason Station. Kopi tong non abangke kachepatedam-ikpo ne? Nelitum non chepate abangke Nimso Rong chepatedam-ik. Tangte la ilitum Karbi akhei atum hedi la kibu keleng anatthu mate la bipan bijon anatthu komat abang pusi kethan tekang-ik? La pine peri abangke ilitum la Serdihun si than kanglo. Seta la keleng abang neli ta chinidetlo aphan abang. Tangte la ilitum Karbi Anglong district kelongcheng aningkan lapen achiklo nangli pu-ik thekji ma? Ilitum 1951. Bas. Anke? 1951 aningkan. Kalang abo. Anke achiklo abangke? Achiklo abang pudeketlo. Anke puthippo ma? Aningkan abangke? Ning dorik ke abang lo neli ta. Nangli pamo kipu kopi-iklo ne? 1951 si neli pudam. 1951 ke di? 1951 iklo ilitum Karbi Anglong district kelongcheng ke lapen ke achiklo abangke phai koni achiklo lo niphai 17 arni lasi neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun-ik thekdetlo apot nelitum KAT News ahin pen sitame nangliphan nong-e nangpajir-ikpo. Lahenlo nelitum KAT News ahin pen nong-e lasi labangso nong-e aputhak nangli kopi pudamji? Ning samolo nanglitum KAT News abitung pen neliphan nangkarju apot thekthedet puvoiphit ta la ison soni ison nangthakdun thek apot nanglitum nong-e nangpajir apot ansose nanglitum KAT News ajite pading thunang, klem me dam me hirjume lapu-an avelo neli amonit. Choro lo, lapen ke chepatedun pame-ik non, kadokave ta. Aphrangsi nangli men chethan ik ha? Neli men ke Jakharia Rongphar. Nanglitum nat pen pame-ik ne? Arnam Nangpi pen. Tangte non abang ke kachepate ponji aphansi kebar-ik lo ma ho? Oh, kalang lo. Oh, kopi atong kachepatedun-ik pon non abang? Nimso Kerung. Hedi? Tangte la ilitum hedi, Karbi akhei atum la kibu keleng anatthu mate la bipan bijon anatthu komat abangphu si kethan tekang-ik lo? Nanglitum chini-ik ma? Chini ke. Chini-ik hedi. Tangte la ilitum Karbi Anglong district hedi, aphrang ke Mikir Hills district pusi kedo mati di. Koloso aningkan si la ilitum Karbi Anglong district pu amen kelar-ik lo? Nanglitum chini-ik ma? 1978. 1978 ke di. Ledam det chet lang bon. Lapen ke lapu netum aphan arju pon sinang. Ne la bor-et akur kopi-ik lo chini-ik ma? Lahe, lake, li-e asong. Li-e asong pulo tangte. Li-e asong, Ingti asor. Ingti asor ke di. Kalang-ik lo, bor-et akur pulo tangte Ingtipi lo, lasi pu alangli ni nangkethakdun chok-ik det lo. Lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir pon-ikpo. Lahenlo ne nelitum KAT News ahin pen nangliphan, nangli nangkethakdun chok-ik det lo, lasi nangliphan nangpajir-ik lo. Pini pu-ikji mane? Neli thangta ningje-ik athai ta avelo la, bor-et akrong nanglitum nang-arjulo, neli ke lapu-an avelo la li-e akrong, mane Ingti asor lasonsi neli mathadamlo li, pulo bor-et ke. La-an avelo. Dei. Tangte kosonlo ne arong aje kelang abang ke? Arong aje mane neli abang ke mathadam ke ilitum Karbi ajutang jubat ke mane kachinghon asong mane, ilitum Karbi ajutang ko-an lone ko-an pen ne bang nangkangthur neli ta la-an chinidam o-e he. Chinidam o-e sitame neli ithevet pusitame Karbi asong ilitum Karbi ijutang jubat chinghonduk, chinghonduk pen ajoine si non ko-an lone keduk kelak alam bat set ilitum dak nangkachetongdunlo neli ke keduk kesung ko-an lone neli nanglitum nangthekdet tahai mene neli kechin kesung alam neli nangchethan un-edetlo dei, lahenlo alam lo. Choklo. Choklo ta, chorolo. Nangli men nangchethan-ik tha. Neli men Sarthe Kro. Nangli konat pen tong-ik ne? Neli Langlokso Vaikro arong pen. Neli, non neli henlo Kangbra lo. Oh, Kangbra-ik. Kosonlo phu ante ladak arong aje kelang abang ke? Dak arong aje ke, dak ke ilitum Karbi akhei jutang jubat kepangtang. Kepamesen neli lammet lamchong. Jutang jubat pindeng supo. Laso aphan lo. Tangte ning arong pen. Labang ke kenam pon-ik lo ma? Kenam pon. Tangte phu neli nangliphan isi alamthe nang-arju-ik lang, la ilitum Karbi akhei atum la kibu keleng mate bipan bijon anatthu komat abangphu si kethan tekang-ik lo? Labang ke ha itum aphusar hedi. Itum aphusar hala kene Jangbe. Jangbe, Onbe lahai atum lo. Halaso ahut ke ho kul ho piam nang. Mane Karbi Langpi itum Kuphili pulo bang akhei ke kene bang akhei ke Kuphili pulo itum Karbi Langpi. So nang do holo. Dolang ma pu la kethan tekang abangphu atum amen nangli ko-an chinidam-ik lo? Oh, lam ne ta pajir dam u thekthe sitame hala so ho rong chukim vek ke Karbi akhei. Sar Chocheng. Sar Chocheng nangthum piam et te ji pun te do he. Sitame beng an pen he nangthum pipo iru Sarbophong helo. Thongbe sar dah helo. Rong chukim cheng. Arvi donsuri, i donsuri. Kibu keleng anatthu abang komat abangphu si kethan tekang-ik? Oh, lahenlo nang pen nangli than ke. Oh, oh. Lalo. Hajabe ta kalang lo. Oh, Hajabe ke lake la Jang Onbe aso pulo. Oh, oh, kalang. Hajabe ta pulo. The labang ke, Hajabe abang ke chom pen pirthe hilat boi theksi. Mane Hajabe kok lo. Hajabe. Amen binong Hajabe lo. Oh, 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 kalang lo ke di. To chorolo lapu-an klardak alamthe nangthan pala phu. Lasi na, neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun thek-ik det lo. Lasi nangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e nangpajir pon-ikpo. Lahenlo phu nelitum KAT News ahin pen nangliphan nong-e lo. Labang otrek dam. Dei, kardom, dei, sar atum, dei. Ai, ta, ta, ta. Dei, atum, dei. La, nangli kopine pudam-ikji ma phu? Ha? Kopine pudam-ikji ma phu nangli labangso nong-e? Oh, laso nong-e nangpi abang ke neli inut ke sar lo, neli nanglitum aphan choro si, ining kangsam pen. Neli non ta osomar chiridunji. Pen paklang ponji. Dei. Ning arong lo ke dei. Oh, hem abang ke chepaklang ampo. Hem chepaklang ampo. Non kedo ke dak Dikreng Bongrung arong lo. Oh. Neli sopi he. Oh, kalang ke dei. Oh, tangte langdun ik bom tha phu. Oh, dei. Dei. Moning sitame lapu chetong thu ik lo na. Oh. Choro parpiklo puthot, Rani aphan, puthot neliphan bangso a-microphone nangpi ponpo, lasi non puthot abang itum arju pon thulo nang, lasi alangli pen puthot itum bangso kachepate ako puthot cheng pon thulo nang. Tangte, kechengsi nangli men nangchethan ikji ma? Neli men Biren Tokbi, Hidipi. Borjan pen. Tangte, aningkanvang pen langdam pulote pining Sertalin aningkan abang, nangli kopusonsi bangso katalon, kacheprek kathek dam longlo? Pining langme chelo, aningkanvang pen ke, pining ke armu dong chelo, kachetu ong chelo, lapen thu kekan chepate atum an sitame aningkanvang pen ke pining cheprek chelo, nangcharli peme peme si kevang asonsi theklong. Tangte non neli nangliphan nangkarjuji pu. Ilitum Karbi alamjir along pen dengmet pu kipu dam do. Tangte hala dengmet aphan ili Karbi atum mane lason, itum lamtak pen, mane lamplang pen ningje, kaningje abang aphan pulo. Dengmet ke thengpi aphansi pudam. Tangte choro parpiklo, alangli lapu neli karju alam abang nangthak thekdet lasi. Alangliphan sitame KAT News ahit pen nong-e kepachir ponji aphansi neli choningri iklo. Lasi, non puthot alangli bangso KAT News pen nong-e pajir pon nangchedeng nangji aphansi choningri iklo. Tangte, nangli bangso anong-e kelong pon pini nangli ning alam chethanji dong ma? Oh. Ning angsam thektik lo bangso puthot ke, nangtum la KAT News pen labangso asai kedeng apot. Nanglitum labangso asai kedeng pen ajok Karbi Anglong adangpi sitame chethangpo. So Karbi angbong atok ano Karbi atum dak Taralangso nangchetong nelitum ta dui tahai lang atok ano atum, halatum an sitame labangso aputhak, nanglitum labangso asai kedeng pon aputhak theklongpo lasi chethangpo. Choro parpiklo tangte. Dei, hai, hai.